DDM College ketal admission dongni baksani merit list ongkhoya rok borokni 27 June college ni hoite notification dijangnai bobo department no bosuk seat tong abono nai 27 June salmario tintani jorao publish khlaijangnai tei je merit list phaya rokni admission 3 June ni simingnai Aku kena admission maya ko aboni bagai impress mak lagi ini normal ringai. Sebab mah student di parents of anak call mereka, di sini tim rumah bangsa call mereka, baru sebut buku admission, sini tangga admission maya, nanti sini baru. Jadi aku nak baru sekarang nayo, ini principal sampai call mereka, sama dia baru kantor pun juga mereka principal sampai. 27 तारिखआव बर'नि जे साबसाबनि वेकेन्सि जेरै आपनो नायै गारिनाय जे डिपार्टमेन्टआव दावखानो एडमिशन खालि दंखौ माने बर' सीट दं सीट दंखौ आपनो नायै गारिगoi आपन परे 27 तारिख गारिनाय नरक थाई नोटिस बुटर थाई नायगुरनानो 27 तारिखनि 3टा PM नि जराव ओमफ्राय बर' 30 जुन 2025 ni semua admission nalajaknai borokno je merit list phaya first round ni second round ni merit list phaya borokni merit list jerongko borok nai manaja borokni afro 30 tarik te 1 tarik ni simuno Julai 30 tarik Julai ni simuno pro admission June 30 tarik June ni simuno pro admission nahalai manai college of phaye ambai ini bahas ni borokno je sebenarnya kamna rumah नरक टावर आदि 27 तारिख नरक नि जत कलेज न वेकेन्सी जे खाली तमनि जे मेरिट लिस्ट नपरिया बरकनि जतन जे वेकेन्सी न नागिरै बरकनि मेरिट लिस्ट कारिजानाय गाय आपन नरक तिनदाव थायै नरकनि मेरिट लिस्ट न नाय थायमान गाय नरक 30 तारिख जुन निसिमु गाय नरक एडमिशन बेमान जे डिपार्टमेन्ट न सीट खाली दंखौ अ डिपार्टमेन्ट थांगे kaya ni mo itu depan mah college committee ku in charge yang ko santana ku in charge